Ia faatalofa atu i le paaga o le tatou polokalama o le Aoga Tusi Paia. A Tusi Paia o le tatou fetufaai i le Afioga a le Atua, le aoga lea o le Tusi Paia, fai mai Paulo ia te Timoteo e 2 mataupu e 3 fuaiupu e 16 17, aua Tusi Paia uma lava mai le Agaga o le Atua ia, e aoga foi ia e aoao ai, e aoaia ai, e faatonu ai, faapoto ai le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, saunia lava ia mo galuega lelei uma lava. O le aoga lea o le Aoga Tusi Paia, tatou te fetufaai ai, aua o le Tusi Paia o le finagalo lea o le Atua mo tagata Samoa ma tagata uma o le lalolagi. Le mafai ona tatou malamalama pe se a le finagalo o le Atua mo lou soifua ma lou ola i le lalolagi lenei, atoa foi ma tali pe a uma lenei olaga, ae se i vagana le Tusi Paia. So, o le Tusi Paia la lea i o tatou lima, faafetai i le Atua ona ua faasamoaina le Tusi Paia, ma ou te iloa foi e leai se solaaga a tama fanau a Samoa, leaga o lea ua faasamoa le Tusi Paia. 1830 na taunuu ai Viliamu Savaii, avatu le talalelei o le faaolataga po o le alofa tunoa o Iesu Keriso tua ia i tatou, ua auina mai ai Iesu. 1834 ua faasamoa le Tusi Paia Avao o le viiga lea o le Atua ma le faafetai e te iloa ai Samoa na manatu mai le Atua ia te oe ma au ina ia i ai so ta taialavaa i lona finagalo ma ta malamalama. E leai, e le fesiligia le taua o le Tusi Paia. Fai mai le Salamo 119, fuaiupu e 105, o lau Afioga o le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou. E le toe tau faamalamalamaina, e tatau le alu foi se aoga e faa-Samoa mai ai pe toe faamatala. Lea ua manino le Tusi Paia, o le Tusi a le Atua. Ona o le Atua e paia, ua mafua ai ona tau le Tusi o le Tusi Paia. Ou te le iloa se isi tusi e talatu o le Tusi Paia. E le o se mea lelei le le iloa. E le o se mea lelei le iloa o le Tusi Paia ae le malamalama. Ou te manatua le tala i le Enuka na tatou te malamalama ai i le galuega mataupu e 8 e te faitau i ai, a o fai sauniga faaevagelia a Filipo i Samaria, na fai atu le agaga iā Filipo, tuu Samaria ae alu i le ala i kasa o lo o i ai, e le o taua atua i ai ae alu i le ala i kasa. Sa alu o ia faafetai i le tiakono Filipo sa usitai o ia, e sa tuu mea uma ae alu taunuu Filipo e le umi lava vaai atu o fotu ai mai le enuka e te iloa alu ma le Tusi Paia e selau ma selau o maila ae le malamalama. E le o se mea lelei le le malamalama. Faafetai i le Atua i le tagata o le enuka i lona lona faamaoni. Ina ua fesili atu Filipo e te malamalama e i mea o e faitauina. Fai mai le enuka e faapefea ona ou malamalama pe a leai se isi e faamatalaina. O le aoga lea o le Tusi Paia na te silafia, o le tusi o Isaia 53 na faitauina le enuka ae faitau ma le le malamalama. Samoa e, o le a le aoga o le i ai o le Tusi Paia ae te le malamalama? O le aoga foi lea e mafai ai ona tatou suesue le Tusi Paia. Ou te iloa, ou te matua mautinoa e fiafia le Atua pe a tatou sailiili le Tusi Paia e mafai ona maua sou fesoasoani. E i ai ia tagata e pei o faifeau, nisi foi tagata na aoga e mafai ona faamalamalama ia te oe le Tusi Paia o le finagalo lea o le Atua. So pei la ona ou fai atu, e le o se mea lelei le o le Tusi Paia ae le malamalama. E le o se mea lelei le le malamalama. Manatua foi le tala i le fafine Samaria i luga o le vaieli. Na faatalitali ia Iesu ae le i i ai sona malamalama. Ioe, fai atu Iesu, ana e iloa le mea foaifua a le Atua, ma le ua fai atu ia te oe, pa ua e aumai ou te inu. E le o se mea lelei Samoa lou lotu ae lotu le malamalama. O se mea tatau ona e malamalama. Ua tele faifeau, tele faiaoga, tele tagata popoto aoaoina i le Tusi Paia, E tatau ona o malamalama Samoa, ua fai mai le Isaia, tusa lava pe valea se malaga, e le mafai ona afe i le lagi seiavagana o tagata ua talia le polokalama a le Atua, tatou te o ai i le ola e faavavau. O le mea lea e taua ai tele le Tusi Paia, aua o lo o i ai le Tusi Paia le polokalama a le Atua mo tagata uma o le lalolagi, ae mo oe Samoa, lea ua faa-Samoaina le Tusi Paia. E leai so tatou solaaga, lea ua faa-Samoaina mo lou soifua aemaise foi lou ola, pei ona ou fai atu, e le o se mea lelei le lotu, i ai le Tusi Paia, tele Tusi Paia, ae le malamalama. O se mea sili ona le lelei, o tele foi nisi Samoa i le lotu, ae leai ni Tusi Paia, leai ni Tusi Paia. Samoa ou te faamanatu ia te oe, a e fia malamalama i le polokalama a le Atua, e tatau ona e taumafai e suesue le Tusi Paia. Fai mai Paulo i 2 Timoteo mataupu e 2 fuaiupu 15, Ia e taumafai e avea oe ma le u fiafia mai ai le Alii o le faigaluega e leai se mea mai na te vaevae tonuina le upu moni. Study to show thyself approved unto God, a workman need not to be ashamed, rightly dividing the word of God. O lo tatou tusi faitau la lea o Evagelia Ioane mataupu e 3, o se faamatalaga malamalama, o se tusi faigofie foi, o le tala i le tagata igoa ia Nikotemo. O le tagata fai mai o le faipule, o le taitai o faipule po o taitai o Falesaio i le Malo o Isaraelu, o taitai o tapuaiga a Iutaia, ae le malamalama. E le o se tala fiafia lea tala. O se tagata ua matua le soifua ma o taitai o tapuaiga ae le malamalama i mea faaleagaga. Fai mai Iesu i le tusi la tatou faitauina i le Ioane mataupu e 3, maua sau, sau avanoa faitau. Fai mai Iesu, o le ua fanau mai le tino, o le tino ia, a le ua fanau mai le agaga, o le agaga ia. Ae faafetai i le Atua, faafetai i le Atua ona o lona manatu mai ia i tatou. O lo o i ai le avanoa e mafai ona e malamalama ai Samoa i le finagalo o le Atua pe afai e tatala lou loto. O lau faitauina i upu a Iesu e uiga i le tagata e tatala atu lona loto ia te ia. I le Mataio e 11, lau faitauina atu i le fuaiupu e 25, o le tagata e tau o le tagata valevale. Lea lau faitauina atu. Mataio 11, fuaiupu e 25 e oo i le 30. O lea lava ituaso ua fetalai atu ai Iesu, faapea atu, Ou te faafetai ia te oe lou Tama e, le Alii o le lagi ma le lalolagi, ina ua e nanā ia mea i e popoto ma e atamamai, a ua faaalia atu ia mea i tama valevale. O lea lea lava, lou Tama e, auā lou finagalo lava lea. Ua tuuina mai mea uma ia te au e lou Tama. E leai foi se tasi na iloa le Atalii ua na o le Tama, e leai foi se tasi ua iloa le Tama ua na o le Atalii, ma se se loto i le Atalii ua faaali mai ia te ia. O le fuaiupu e 25 i ai upu nei o le faafetai a Iesu. Fai mai Iesu i lona Tama, Ou te faafetai ia te oe, Tama ua e natia mea i e popoto ma e atamamai, a ua e faaali atu i tama valevale. O le fesili, o a tama valevale? Toatele o tatou e manatu, o tama valevale o tagata valea, tulou lava o lou gutu ma le afi, po o tagata foi e le iu a latou aoga. A o tama valevale, i le uiga o le upu tama valevale, o tagata ua tatala atu o latou loto i le Atua. People who have opened their mind, their hearts unto God, especially His Word. E mafai ona maua i tagata popoto, tagata ua maua o latou degree. O le tagata e maua le degree e tatala lona loto, o le tagata na e tau o le tama valevale. O le tagata foi e le lelei ana aoga e tatala atu lona loto i le Alii, o le tagata na e tau o le tama valevale. O le uiga o le, o le fetalaiga a Iesu o tama valevale, O le tagata ua tatala atu lona loto ma faapea atu, Le Atua e, ou te fia iloa le mea lea, ou te fia malamalama le Atua ia te oe. O lona uiga la, e mafai ona maua le tagata e tau o le tama valevale i tagata popoto o le lalolagi ma tagata foi e le i lelei a latou aoga. Ou te toe faapea atu, o tagata valevale, o tagata ua tatala atu lona loto i le Alii ma faapea atu, Le Alii e, o a'u lenei. Aisea? E tele mea faaleagaga e le o malamalama ai le tagata o le tino. Lau faitauina atu, tau tapenapena atu le tatou mataupu i le muamua o le Korinito mataupu e 2, fuaiupu e 12 e oo i le 14, o le taua o le toe fanau faalua o le tagata, fanau i le agaga, auā o mea o le agaga e faamasino faaleagaga. Muamua le Korinito mataupu e 2 fuaiupu e 14 e oo i le fuaiupu e 12 14. A ua maua e i matou, e le o le agaga o lenei lalolagi, a o le agaga mai le Atua, ina ia matou iloa mea ua foai fuaina mai e le Atua ia te i matou. O ia mea foi matou tautala atu ai upu e aoaoina mai e le Agaga Paia, ae le o upu e aoaoina mai e le poto o tagata, o lo o faamatalaina mea faaleagaga i upu faaleagaga, ae le talia e tagata faaletino o mea a le Agaga o le Atua, auā o mea valea ia iā te ia, na te le mafai ona iloa, auā e faamasinoina faaleagaga. Samoa e, o le taua lea o le toe fanau o le tagata i le agaga. I le tagata soifua e lua ona fanau, o le fanau faaletino ma le fanau faaleagaga. E ola le tino, e ola le agaga. Aisea? E tatau ona ai le tino, ai le agaga. E oti le tino, e oti foi le agaga. O la tatou matamata la i le tala lea, le tala ia Nikotemo. O se tala e faigofie, atonu e manatu nisi, ua pasia foi, ua pasia le tala lea a Nikotemo, ua ou iloa, ua ou poto, ua leva ona ou faitau i ai. Samoa e, e le o lou iloa, ae ia e ave faatauaina, auā o le toe fanau, o le amataga lea o le ola faaleagaga o le tagata. Pei foi o au, o le amataga o lou ola faaletino ma so o se tagata na fanau i le lalolagi nei, e fanau mai i lou tinā. O le polokalama la a le Atua. E leai lava se isi o ola nei e faafofoga mai i le taimi nei e le i fanau mai i sona tinā, tulou, tulou lava. E oo lava i le alo o le Atua na fanau mai i le manava o lona tinā. Faapefea ona tatou iloa? O tagata soifua uma lava e tofu ma le pute. Belly button, that's where you've been feeding from, are connecting yourself to your mom. O le finagalo lena o le Atua, e leai ma se isi e ese mai ai. E lua lava tagata e le i fanau mai, na o Atamu ma Eva. Pau lava ia o tagata e le i fanau mai i le tino a tagata, na o Atamu ma Eva. A o tagata soifua uma o le lalolagi, e oo lava i le alo o le Atua, na fanau mai i le tino, auā o le polokalama lena a le Atua. Samoa e, e faapena foi lou fanau faaleagaga. Pei ona ou fai atu, fai mai Iesu i le Evangelia lea Ioane e 3, foi muamua i le agai i lalo, a o le fuaiupu e 6, o le ua fanau mai le tino, o le tino ia. O le ua fanau mai le agaga, o le agaga ia. Ioe, eseese la mea e lua. O le finagalo o le Atua e tatau ona tatou fanau i le agaga. So faitau atua le tusi lea, manaia foi maua sou avanoa, faitau le Evangelia a Ioane mataupu e 3, ia, faitau atoa. Pei ona ou fai atu, o le amataga o le ola faaleagaga o le tagata, o le toe fanau faalua. E ese le fanau faaletino, ese le fanau faalua. Mea la lea e taua ai ona e faafofoga le Afioga a le Atua pei ona fai atu, o le tusi masani Evangelia a Ioane le mataupu e 3. A faitau ia le lau faitau atua. O le tasi tagata o lo o le aufarisei o Nikotemo lona igoa, o le tasi lea faipule Iutaia ua alu ane iā Iesu i le po, Ua fai mai ia te ia o Rapi e, ua matou iloa o oe o le aoao ua maliu mai mai le Atua, auā e le mafai e se tasi ona faia o ia faailoga e te faia. Ana le ia te ia le Atua. Ua tali atu Iesu faapea atu ia te ia, e moni, ou te fai atu ia te oe, a le toe fanau le tagata, e le mafai ona iloa e ia le Malo o le Atua. Ia taofi mai fuaiupu na e tolu. A o matamata Nikotemo ae faitau le fuaiupu e 2 i le liliuina Iesu o le vai e fai ma uaina, a o matamata ia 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 Nikotemo e oo foi le i le le oteniaga po o le faasāi o Iesu i le faataumea o tagata Iutaia i le malumalu, na matamata i ai Nikotemo ia mea ma tupu ai ia te ia le lagona lea ua mafua ai ona fai mai Nikotemo iā Iesu i le tusi lea na ou fai atu ai, fai atu ai. Fai mai Nikotemo, tali atu Iesu, auā e le mafai e se tasi ona fai o ia faailoga e te faia ana le mai le Atua. O i na, na amata ai ona gaepu le loto o Nikotemo ma na iloa ai o Iesu o le tagata mai le Atua. Ioe, na mafua ai ona alu Iesu i le, na alu Nikotemo iā Iesu i le po. E te malamalama i le tala. E faapena foi so o se tagata e faalogo i le upu a le Atua ae alu i le fale, pe alu foi i lana galuega, e faalogo atu e i ai se mea o galue mai totonu o le tagata. E faapena la Nikotemo. Ua le mafai e Nikotemo ona nofonofo, na mafua ai ona alu iā Iesu i le po, talanoa i ai. Ae te iloa, fai atu i Nikotemo, Rapi e, lona uiga, pei o se upu foi lea e faavivii, fai mai Iesu leai Nikotemo, a e le toe fanau muamua, e te le iloa mea o le Malo o le Atua. Aisea le mea e le iloa ai e Nikotemo ia mea faaleagaga? Auā foi na o tagata e fanau i le agaga. Na tautala sao ai Iesu e le i fealofaia. Faafetai i le Atua ma Lona Alo Iesu Keriso e tautala sao. E le i fealofaia na fai atu Iesu. Tali atu Iesu, e moni, ou te fai atu ia te oe, a le fanau le tagata e le mafai ona iloa e ia o le Malo o le Atua. E i ai lava le manatu o Nikotemo, o taitai o tapuaiga a Iutaia, o ia o le Farisaio, o ia o le aoao Tulafono. Na i ai lou manatu alu i le ola e faamau, ae na tali sao atu ai Iesu, a e le toe fanau, Nikotemo, e te le iloa mea, mea o le Malo o le Atua. Mea muamua lena. Faitau le fuaiupu e 4. Fai mai Nikotemo iā te ia, e mafai ea faapefea ona fanau o le tagata ua toeaina? E mafai ea ona toe ofi i le manava o lona tinā e fanau ai? Vaai la oe le tagata faaletino, e le malamalama i le tino, e le malamalama le tino i mea faaleagaga. Atonu e fesili lea a le toatele o tatou. Tatou te fia o i le ola e faavavau, ae tatou te le iloa pe faapefea ona fai. Tatou te fia fanau i le agaga, ae tatou te le iloa pe faapefea ona fai. Pei la ona ou fai atu, na o le tama valevale e mafai ona malamalama i mea faaleagaga. O le tama valevale o le tama e tatala atu lona loto i le Atua. Faafetai iā Nikotemo, ua tatala atu lona loto iā Iesu e faalogologo ai i le fetalaiga a Iesu. Ioe. E la pei ona fai atu, ua tali atu Iesu e moni. Ae fai mai Nikotemo e faapefea ona fai pei ona fai atu, o le fesili lea a le toatele. Atonu foi, Samoa o lo o e faafofoga mai ma le fesili lea a Nikotemo. O oe o le tagata le malamalama pe faapefea ona toe fanau. Atonu o le aso lenei e tali ai lau fesili, aua so o se Samoa e fia alu i le ola e faamamau, ae fia malamalama. Lea i ou lima le Tusi Paia. Fai mai le Faisalamo, o lau Afioga o le sulu lea i ou vae, lea la ua faamalamalama mai Iesu, aua ou te talitonu e tele Samoa e fia o i le lotu, e fia o i le ola e faamamau, ae le iloa pe faapefea ona fai. A lea e faigofie. A faapea e tatala lou loto pei o le loto o Nikotemo, ou te talitonu, ou te talitonu e mafai ona e malamalama i le aso lenei. E le i toe i ai se tala i tala atu ina ua uma ona talanoa Iesu ma Nikotemo, ae pau le mea ou te iloa, A e faitau i le, le tusi na i le Ioane na e 19, e te maua ai i ina i le, le tala lea na tatou faitau ai, le tala ia Nikotemo, manatua foi oe, o Nikotemo ina ua alu atu Iosefa le Alimataia e tapenapena le tanuga o Iesu ma ave i ai le tuugamau, o Nikotemo na na alu atu fesoasoani ia Iosefa le Alimataia. Lona uiga la, e te iloa ai ma ou iloa ai, e i ai mea na tupu i le loto o Nikotemo. Ua liliu Nikotemo, ua talitonu iā Iesu. E faapena foi oe, Samoa, po o le a lou tofi o i ai. Po o oe o le taitai o le Ekalesia e fia ona lālā, o le a foi le maualuga o lou tofi. Samoa e, faigofie ona e fanau faaleagaga pe afai e tatala lou loto i le Afioga a le Atua. Afai foi o oe o lea o faafofoga mai, o lau fesili lena. Fai mai Nikotemo i lana fesili lona lua, E faapefea ona ou ofi i le manava o lou tina? Vai oe i fesili a le tagata e lotu ae le malamalama. E toafia ni Samoa o lo o i tapuaiga i lea aso ma lea aso, tautua le galuega a le Atua, tausi le tagata o le Atua, ma fai mea uma ae le malamalama. Na tau atu ia te oe, e toatele, e toatele, e toatele Samoa. Ae Samoa e, e te le alu i le lagi le malamalama. E leai foi sau siʻoga leaga o lea ua taoto i i, le taoto i i le faamatalaga a Iesu. Fai mai Iesu, o le ua fanau mai le tino, o le tino lea. O le ua fanau mai le agaga, o le agaga lea. Lau faitaua le fuaiupu e 7 o le Evagelia lea a Ioane, mataupu e 3. Aua e te ofo auā na ou fai atu iā te oe, e ao ina toe fanau mai outou. E agi le matagi i le mea e loto i ai o ia, e te faalogo foi i lona agi, ae te le iloa le mea ua sau ai ma le mea e alu atu i ai, e faapea i latou o e ua fanau mai i le Agaga. Manaia le faaoaoga a Iesu ma le faamatalaga a Iesu. Mai Iesu ia Nikotemo, Nikotemo, e te faalogo i le agi a le matagi. E le o tautala i le afā, logo le matagi agi malū, e faapena le Agaga Paia. E te le vaai i le matagi, e te le vaai foi i le Agaga Paia. Ae fai mai Iesu e te faalogo i le agi o le matagi malū. E te le iloa po o fea mea e ui mai ai, a o fea mea e alu atu i ai. E faapena foi le galuega a le Agaga Paia Samoa. E te le vaai i le Agaga Paia, ae te lagona o e se mea ua gaoioi totonu. Lea fai mai Iesu, a le toe fanau le tagata i le vai ma le agaga, e le sao i le Malo o le Atua. Lua la mea ia, Samoa ia e loa. E tatau, fai mai Iesu, he must be born again. E le i fai mai e fai ai sau filifiliga pe mafaufau, no. Mai Iesu, e ao ina toe fanau outou. Muamua, a e le toe fanau, e te le iloa mea o le Malo o le Atua, ona o le Malo o le Atua le Malo faaleagaga. Fai mai Iesu i le fafine Samaria, le Ioane mataupu e 4 fuaiupu e 22 ma le 2 e alu ifo agai i lalo. Mai Iesu o le Atua o le agaga lava ia. O e tapuai atu iā te ia, e ao ina tapuai atu iā te ia i le agaga ma le faamaoni. O le tatou tapuaiga na i le Atua, e tapuai o tatou agaga. Tatou tapuai atu ai i le Atua e tatou agaga. Ae tatou tapuai e tusa ma le Tusi Paia. We worship God in our spirit and according to what the Bible, the word of truth. Ioe, a fai mai le Tusi Paia e alalaga, ia alalaga. Because that's how we worship. We only worship based on what the Bible is teaching us. E aoaoina ai tatou i le tatou tapuaiga. So o se mea e fai mai le Tusi Paia, e kapuai, kapuai, a o le loloto o le Tusi Paia, o le tapuaiga, o le mea a oe ma le Atua, o le tulaga faaleagaga. So fai mai lea Iesu, a le toe fanau tagata, e le sao o ia i le Malo o le Atua. Faalogo faalelei Samoa, lou atunuu pele, o lou gutu ma le afi, a o le afioga a le Atua ia saolele Ia ou te manao ia e malamalama i le aso lenei. O le alu i le ola e faavavau, lea ua faataoto e Iesu e ao ina toe fanau le tagata i le agaga, auā o mea o le Malo o le Atua, o mea faaleagaga. Ioe, e le malamalama ai la mata o le tagata o le tino, e le malamalama ai foi le mafaufau, auā o le Malo o le Atua, o le Malo faaleagaga, o le Atua o le agaga, o Lona Malo, o le Malo faaleagaga, o ona tagata o Lona Malo, o tagata faaleagaga. O au, o Sauni Tuitualau. E le mafai ona avea au ma tagata o le aiga o Sa ma masani ai le aiga o Thomas, se i vagana ua ou toe fanau i le aiga o Sa Mas foi o masani ai. Ioe, e faapena foi Thomas i le aiga o Tuitualau. E faapena foi la oe ma e le mafai ona avea oe ma atalii ma fafine o le Atua se i vagana ua e fanau i le aiga o le Atua. Le a le tele o le lotu na e te lotu ai, le a le mau tupe, le a le toatele, ou te manao e tau atu ia te oe, o le ola e faavavau, tatou te o taitoatasi, tatou te fananau taitoatasi, tatou te le fanau ugaalii, tatou te le fanau aiga, tatou te le fananau aulotu, tatou te tutū taitoatasi i luma o le Nofoalii. Samoa e, o le amataga o lou ola faaleagaga. O le amataga o lou ola faaleagaga, e le o lou le iloa, e le o lou iloa o mea uma o le galuega, e oo foi i lou poto o le Tusi Paia. Na fetalai Iesu i le Ioane, le Ioane mataupu e 5 fuaiupu e 39 ma le 3 ma le mataupu e 40. Ioane e 5 fuaiupu e 39 ma le 40 mai Iesu. Tou te saili i tusi ma ua outou manatu tou te maua ai le ola e faaauau. A o tusi ia e molimau ia te au, a ua outou le omai ia te au, o au o le ola. Jesus said, "You search the scripture thinking that you have everlasting life, but you refuse to come to me, for I am life, so that you may have everlasting." Faapena foi la tatou. E mafai ona e poto le Tusi Paia, e malamalama i le vaevaeina o le Tusi Paia, tele o tusi faaiu o Tusi Paia, le o se mea leaga. Ae a e le toe fanau Samoa e, e te le alu i le ola e faavavau. E le o oe foi o se atalii o le Atua. I le muamua le Ioane fuaiupu e 11, 12, 13. O le mau lea e tusa lelei lava ma le mataupu o le toe fanau lea o le a ou faitauina atu. O se mau e masani ona ona tatou taulotoina. Evagelia Ioane muamua, fuaiupu e 11, 12, 13. Ua maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le talia o ia e ona lava tagata. A o i latou uma e talia o ia na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o le manuia, ia avea i latou ma fanau a le Atua. O i latou foi e le o le toto na fanau ai, e le o le manao o le tino, e le o le loto o le tagata, a o le Atua lava. O le mau masani. O le faamanuiaga o le tagata e talia Iesu e fai ma alii ma faaola, o le avea e fai ma atalii ma fafine o le Atua. O le fesili e faapefea ona avea oe e fai ma atalii ma fafine o le Atua? O le fuaiupu 13 lea e tau mai ai, o lo o tautala i le fanau faaleagaga. 13, o i latou foi e le o le toto na fanau ai, e le o le manao foi o le tino, e le o le loto foi o le tagata, a o le Atua lava. Lona uiga, o le toe fanau faalua Samoa, e le o se mea faaletino. No, e le o se mea na fai ai le loto o le tagata. E le o se fanau foi i le toto pei ona fanauina lau fanau ma lau fanau le tino. O le fanau faalua, o le galuega a le Agaga Paia. Ioe, o le galuega a le Agaga Paia atoa ma le tusi lea paia lea. Fai mai la Iesu, a le toe fanau se tagata i le vai ma le agaga. O le fesili, Pastor, e faapefea la ona ou toe fanau? E lua mea, o le vai, o le Tusi Paia lea. O le, o le ua faatusaina le Tusi Paia o le vai i le taimi lea pei ona tatou faalogologo i ai. E tele mea e faatusa ai le Tusi Paia, faatusa i le meaai, faatusa i le malamalama, e faatusa i le fatu lea e lulu, na te iloa. Ae ua faatusa i o le vai, auā o le vai e faamamaina ai le tagata, pe faataele ai foi, faamalu ai, tulaga pena. E lua la mea e fanau fouina ai le tagata. O lou faalogologo i le Afioga a le Atua, ae galue mai le Atua i le Agaga Paia, o i la e te faalogo ai ua galue mai le Agaga Paia. O i la lea e toe fanau fouina ai le tagata. O le galue mai o le Agaga Paia, a o e faalogologo, pei ona e faalogologo mai. So o se taimi e te faalogo ai le aoaoina o le Tusi Paia, po o le laugaina o le Tusi Paia, a e faalogologo i ai ma e gaua'i i ai, e te faalogo atu e i ai le mea ua galue mai. O lena mea ua galue mai o le Agaga Paia, na fai mai Iesu ia Nikotemo, e te le vaai i le Agaga Paia pei o le matagi, ae te faalogoina ua pai mai ia te oe, e te le iloa pe faapefea ona ulufale i totonu ia te oe. A o le mea ua e iloa e i ai se mea o gaoioi mai. Ma o taimi uma e talia ai tagata le faaolataga ina ua latou faalogo i le Afioga a le Atua. A o laugaina le upu a le Atua, o i e toe fanau fouina ai le tagata i le galue mai o le Agaga Paia. Faapea upu a le Fai Salamo, Salamo 119, a le fuaiupu e 9, e faapea ea le taulelea ona faamama i lona ala? Toe tali lava le Tusi Paia. Ina ua tausi ai e tusa ma lau afioga. Ioe, o lona uiga, o le vai e faamamaina ai le tagata. Lau faitauina i ni upu a Paulo e tusa o le o le tulaga lava lea e tusa o le vai. O le Efeso mataupu e 5, fuaiupu e 26 ia ma 27. O lo o tautala i le Ekalesia faamamaina. Efeso mataupu e 5, fuaiupu e 26 27, ina ia faapaiaina ai, ina ua faamamaina i le faataeleina i le vai atoa ma le upu, ina ia ana tuuina atu ai o ia ia te ia o le Ekalesia matagofie lava, e leai sona ila, po o se mānuminumi, po o se tasi mea faapena, a ia paia ma le pona. O lo o tautala i le Agaga Paia, mai ina ia faapaiaina ai i le faamamaina, i le faataeleina, i le upu atoa ma le vai, ina ia ana tuuina atu ai o ia ia te ia o le Ekalesia matagofie lava. E leai sona ila, e leai sona mānuminumi, po o se tasi mea faapena, ia paia ma le pona. Le Ekalesia la lena o lo o faatalitali mai ai Iesu. O le Ekalesia o tagata o e ua latou talitonu ma talia Iesu e fai ma alii ma faaola, e ala i le mataupu o le toe fanau fouina o le tagata. Ioe. O lo o saunia le Ekalesia, ua lata le toe afio mai. Mai o le Ekalesia e leai se ila, leai se manuminumi, o tagata ua faamamaina i le toto taua o Iesu Keriso. O tagata na latou faalogo i le upu a le Atua ma latou talia Iesu ina ua latou faalogologo i le aoaoina ma le laugaina o le upu a le Atua. Samoa e, o le amataga o lou ola faaleagaga, o le toe fanau. Pei ona ou fai atu, e fanau le tino, fanau le agaga. E ai le tino, e ai le agaga. E ola le tino, e ola foi le agaga. E oti le tino, e oti foi le agaga. Faapea upu a Paulo i le Kalatia mataupu e 5, Kalatia mataupu e 5, a o le fuaiupu e 16 e lifo agai i lalo, lea ou te fia faitauina. Manaia pe a faitau lau Tusi Paia, ia e faigofie ai le tatou Kalatia mataupu e 5, fuaiupu e 16, e alu ifo agai i lalo i le 19. Ia faafofoga i le faitauina tusi a Kalatia. Ou te fai atu ia te ia outou savavali i la le Agaga, ona le faia lea outou o tuuinanau o le tino. Taua tele le savavali, lona uiga ola ai le agaga. E fanau loa oe le agaga, savali ai ma e ola o oe o le tagata o le agaga. You are a spirit being pe a uma ona toe fanau oe, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, ina ua e talia Iesu, mai Iesu, o a'u nei o le ala, upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi tama pe a le ui mai ia te au. Samoa e, ia manino i lau faafofoga. E te lē tau alu e su'e mai se isi auala. Lea ua i le Tusi Paia pei ona fai mai le, pei ona taua i le Tusi Paia mo oe ma a'u. Fai mai lea o le fuaiupu 17 o le Kalatia lea e 5, Auā o le tino ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea. O le mea lea tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. Ae afai e taitaiina outou e le Agaga, ua le nofo outou i le Tulafono. Fuaiupu 19. Ua ilotino foi galuega a le tino o mea faapenei, o le mulilua, o le faitaaga, o le amioleaga, o le mataitu, o le ifo i tupua, o le fai togafiti faataulaitu, o le feitaga'i, o le femisa'i, o le losilosivale, o le lotoa, o le finauvale, fevaevaeʻiga, o maseiga, o le matau'a, o le fasioti tagata, o le onaga, o poula, ma mea faapena, ou te muaʻi tau atu nei mea ia te outou, pei ona ou fai atu ai anamua, O e faia mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. Samoa e, lea e manino i tala a le Aposetolo Paulo. E le na o i foi lea e tau mai ai. O galuega nga a le tino, lea e fiafia i ai. Ioe. Le tio fai mai Iesu ia outou finafinau e ui atu i le auala vaapiapi. Auā e lautele le ala e tau atu i le malaia, e toatele foi latou te ui. Aisea mai Iesu e toatele? Leaga o tagata e fiafia i le lalolagi. Fai mai Paulo o le fiafia i le lalolagi e ui ina ola, ua oti o ia. Tele tagata oti ia e feoai. La e ola le tino a ua feoti ona o le agasala. Samoa e. Manaia le aso lenei, toe afua ai lou taeao ma e silasila lea e maua lou avanoa e te toe fanau fouina ai. Soia ia te mapulotu, ioe, nisi taimi pe ua avea o tatou lotu matua leai, o le mea e tatau ona taua ia te oe, o le alo o le Atua soifua ua o le fesili e fesiligia ai oe, o le a lau mea na fai i le alo o le Atua, na auina mai e le Atua e maliu ona o oe le tagata agasala ia faaolaina. Fai mai le Roma e 6 fuaiupu 23, o le oti, o le totogi lea o le agasala. Faalogo, o le oti, o le totogi lea o lau mea na fai, a o le ola e faavavau, o le mea foaifua. E le o se totogi o sau amio. O le mea foaifua mai lea i le alo o le Atua o Iesu Keriso. Vaai la, o foaifua, pau lau mea e fai Samoa, tatala lou loto, faaulufale Iesu, talia le upu a le Atua, o lou aso lenei e te toe fanau ai. Amata i le aso lenei. E te le tau faatali se i amata le tausaga. No, today is your day. A day to begin a life in Christ. A greater life than the life that you are now living. Pei ona ou fai atu, fai mai Paulo, Kalatia e 2 fuaiupu e 2, fuaiupu e 20 ma le 21. A ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso. Ae ou te le o toe ola au o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. O le ola ou te ola ai nei i le tino, the life that I live now in the flesh, ou te ola ai lava i le faatuatua i le alo o le Atua, o le na alofa mai ia te au ua tuuina atu o ia e ia e fai mo sui. Fai mai le fuaiupu e 21, Ou te lē faaleaogaina le alofa tunoa o le Atua. Auā ana oo mai le amiotonu i le Tulafono, po ua maliu fua Keriso Samoa. Na maliu Keriso mo le mafuaaga. Ia ola oe, ola sauni. Le a le mea o le a e alu ai i le malaia e faavavau? Ua saunia e le Atua le togiola mo oe. Aveese ia i tatou le manatu, na ou fanau lava le lotu lea ou te oti e vai oe. O manatu na e fano ai le tagata. O manatu na o le tagata, fai mai Isaia 55 fuaiupu e 6 agai i le 9, Na outou saili manu o mafai ona maua o ia, valaau manu o latalata mai o ia. Ia lafoai e le ua amio leaga lona ala, ma le tagata agasala lafoai ona manatu, ae foi mai. Ua ou manatu e le outou manatu, ou ala e le outou ala, faapei ona maualuga le lagi i le lalolagi, faapena ona maualuga manatu o le Atua ma ona ala i lo tatou Samoa e. O le a le mea e te le faamaualalo ai? Ave ia le, se avanoa i le Atua i lona manatu. The book of Jeremiah said, 29 verse 11, very popular scripture na fai i le nuu Isaraelu. I have a plan for you. Plan not to harm you but to bless you. E manao le Atua e faamanuia ia te oe Samoa. Lou tamā ma lou tinā, uso ma tuafafine, o fea le mea o e faalogo mai ai? Ou te le o talaia se lotu ia te oe, leaga e le i maliu se lotu mo oe. Ou te le o talaia foi se perofeta tagata. Ou te le o talaia foi au. O lou talaia le Iesu toetu pei o la Petelu. We preach nothing but the resurrected Christ. Le Iesu ua toe tu mai, fai mai agelu e le o i nei o ia, auā ua toe tu mai o ia. The only God is qualified to say, I go, but I will come again. He's coming again, Samoa, e toe afio mai lava o ia. Mai Paulo, muamua Korinito mataupu 15 fuaiupu 51, Fāuta mai, u tau atu ia te outou le mea lilo e le momoe i tatou uma, lona uiga e le oti i tatou uma. Ae liua i tatou uma, e faafuasei lava o le emo o le mata pe a ilia le pufa uma, auā e ilia lava. E toe tu mai ai e ua oti i le ola e ola pea ai, e liua ai le tino i vale i le tino ola pea. Samoa e lou atunuu. Le a le mea o la e alu ai i le malaia e le i faia e le Atua le malaia mo, so, mo se tagata na faia mo le tiapolo. Mataio 25 a o le fuaiupu e 41 lau faitau atu. 25 le Mataio fuaiupu e 41. Ona fai atu foi lea o ia i e o i lona itu tauagavale, outou ua faafanoina, o ese atu ia ia te au i le afi e faavavau, saunia mo le tiapolo ma ana agelu. You know, o le malaia e le i faia mo se tagata. Leaga o le tagata na maliu ai Iesu. Pei ona ou fai atu Samoa, na agasala agelu la e taofi e le Atua filifili ua mea mo le faamasinoga. Tito fuaiupu e 6 ma 2 Petelu mataupu e 2 fuaiupu e 4. Agelu foi na le taofi lo latou mamalu mai le mea na latou nonofo ai o taofia e le Atua i filifili ua mea aua le aso faamasino. Ae na agasala loa le tagata, maliu le alo o le Atua. A e faapea mai la e le fea le Atua, matau atu ia te oe, toe mafaufau laitiiti. Toe mafaufau laitiiti. A o alu Aperamo i luga o le mauga o Moria, fai mai a o sii ae lona lima e te iloa le tala na taofia e le Atua. Le lima o Aperamo aua le oo i lona atalii. Aua o ia o Ieova i Rae mai o au ou te saunia. Na aumai e le Atua le mamoe e faatea ai ina. Ae ina ua ave le alo o le Atua i Satauro, e le i taofia le ao o le Atua. The acts of God was not stopped. Sa oo le toasa i lona alo Iesu Keriso, aisea? Ina ia ola oe, soifua oe Samoa, ma e see i malie ma oe Faleseu o le talalelei a Iesu Keriso, ma u ola ai. Le a le mea le alii le Samoa e le fai ai lau filifiliga? E le o se mea faigata lou toa e fanau. Aua ne i e ola i lenei vaiaso ma e fesilisili pea pe faapefea ona fai. O le fesili foi na a Nikotemo na fai. Vai oe i le iuga o le fesili a Nikotemo, na te iloa pei ona ou fai atu. Na e te maua i le iuga o le maliu o Iesu, na i ai Nikotemo i ina. Na i ai Nikotemo i le tapenaina o fugalaau manogi, ma le avatu o Iesu i le tuugamau o Iosefa le Arimataia, o le faailoga e te iloa ai, o Nikotemo o le Farisaio, taitai o tapuaiga a Iutaia, na liliu ina ua uma ona talanoa ma Iesu. Na avea o ia ma tagata toe fanau. Samoa e lou atunuu, aua ne i avea, aua aua lava ne i avea le lou tofi ma lou tulaga e taofia ai lou talia o le faaolataga ma e toe fanau. Manaia le tala i le Enuka, mai a o talanoa i ai Filipo, faamalamalama le tala iā Iesu ma le faaolataga. Fai mai lana tala, Petelu faauta i le vai, e i ai ea se mea e vao i ai au, aua le papisoga, o le tala a le tagata ua talitonu atoatoa. Fai mai Filipo, Enuka, afai e talitonu i ai ma lou loto atoa, e mafai e lava. Samoa, o le tala i le Enuka fai mai na faapaū mai o ia mai lona nofoa faataulevale. E le faigofie i ni tamalii o Samoa ona faapaū ifo i o latou maa salafalafa, a o se vaaiga matagofie Samoa i ni tamalii o taitai o tapuaiga ua faapaū mai lalo, ae o e papatiso. Tatou te le finau i lena mea o le papatiso. O le mea faigofie, o le uiga o le upu o le papatiso, o le faatofu i lalo, tanumia. Na foi ua e faitau i tala i le Enuka, e le o se pepe o le tagata matua ua savali e papatiso. E faitau foi le tala ia Iesu i le Mataio e 3, papatiso Ioane le Ioritana o le tagata matua. Le a mea la tatou finau ai fua i ngā mea? Le a le mea e te le faapea atu ai loa, avea oe e fai ma tama valevale i le aso lenei, e faaali mai ai le Atua pei ona ou fai atu. Fai mai le tatalo a Iesu, ou te faafetai atu ia te oe lou Tama, ua e natia nei mea ia e popoto mai ma tama atamamai, a ua e faaalia i tama valevale. Samoa e, faapena foi au le tagata sa faamalo lou ulu, mafaufau i le loto na ou ola mai ai mea uma lava. Faigata na papatisoina o au, aisea? Leaga e i ai mafuaaga na mafua ai ona faigata. Pei o le fesili a le Enuka, e i ai ea se mea e vaoi ai au? Ou talitonu Samoa i lau faafofoga mai, e i ai le mafuaaga e mafua ai ona e le papatiso. Ua loa ona e faalogo i le Agaga o le Atua, ina ua e faalogo i le Tusi Paia, ma e fai mai le Agaga e te alu e papatiso. A i ai mea e mafua ai? Muamua, ona o lou suafa matai. Lua, ona o le lotu na e te lotu ai. Tolu, ona o le lotu a lou aiga po o le lotu na e tupu mai ai. Samoa e, lou atunuu pele, fia vaaia le tele o Samoa i le ola e faavavau. Po o le a lava le mea na e taofia ai oe, pei o le fesili a le Enuka, lona uiga o le fesili a le tagata o mea uma ua ua leai, nothing can stop the eunuch from being baptized. Se lagona manaia le matagofie. Manaia le vaai atu i tamalii o Samoa ua faapau ifo, pei o le Enuka na faapau ifo i lona nofoa faatauvalemale. Faailoa e le Enuka e a le maualuga o le tagata, e le o se tagata laitiiti le Enuka, na tou te iloa. O le auauna a tupu fine o le kanake e alu e lotu, faafetai e lotu, alu ma sau, alu ma sau. A o lona faalavelave alu ma le Tusi Paia ae le malamalama. Fia na Samoa o lo o e ua le Tusi Paia ae te le malamalama, aemaise foi nei aso. Ua tuu e Satani i lou loto aua te alu ma lau Tusi Paia. Se tala e faanoanoa ai, tele foi e matamata i nisi taimi tamalii o Samoa, e le toatele ni tamalii e o ma ni Tusi Paia. Pau lava le mea lea e alu ma isi tamalii na o le ili e tātā ai. Na alu atu loa lea moe i le falesa, a o la e fai le lauga, Samoa e, e afua mai mauga le manuia o Samoa, ma e faapena foi lau faafofoga i le talalelei. E le o se tala fou lenei tala. E le o se tala fou, a o le amataga o le tagata fou ia Keriso Iesu, o le toe fanau. Pei ona fanau mai le pepe fou i lou aiga, o le tagata fou e faaopoopo i lou aiga, faapena foi lou toe fanau. O fesili masani pe ona tatou faalogologo i ai, fai mai ia Nikotemo, e faapefea ona fai o nei mea? Faapefea ona ou ofi i le manava o lou tinā ua ou toeaina? Lea ua faalogo Nikotemo iā Iesu. Fai mai e te faalogo i le agi a le matagi, e te le vaai i le matagi, e te le iloa foi le mea e sau ai ma alu atu i ai. Ae te lagona lona agi mai. Faapena le Agaga Paia. Samoa, tele taimi ua e faalogo ai le agi malu mai o le Agaga Paia. A o e faalogo i lauga ma aoaoga a le Tusi Paia, a o lo o e faamaaa pea ma tapuni le faitotoa o lou loto. Atonu o lou aso lenei. O ai na iloa po o lau toe faalogo lea i lenei mataupu o le toe fanau, o le amataga o olaga faaleagaga o tagata uma. O lou faalogo i le Afioga a le Atua ma e salamo ma e toe fanau foi. O le Salamo o le uluai talaiga lea o le Feagaiga Fou. Mataio muamua le tala i le gafa o Iesu, Mataio lona lua ua malaga le aumakoi. Mataio lona tolu ua alaga Ioane o le Papatiso, o le upu e tasi, Salamo, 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 Salamo. Chapter 4 ua alaga foi Iesu, Salamo, Salamo. Samoa e. E lē suia e se isi le amataga o galuega a le Atua. O lou amataga i le ola faaleagaga, o lou toe fanau faaleagaga, pei foi ona e fanau i le tino i le amataga, avea ai oe ma pepe e faapena foi lou fanau mai i le agaga. O le a lou matua, o le a lou poto, o le a lou tamaoaiga, e leai se isi mea e amata ai le tagata faaleagaga, e amata lava i lou fanau faaleagaga. O lou aso lenei ma lou taimi lenei. Afai ua e faalogo i lenei aso i le Afioga a le Atua, ae te lagona se mea o gaoioi totonu ia te oe, o le Agaga Paia lena o lo o galue totonu ia te oe. Mai Paulo i le Roma 10 fuaiupu 17, lenei e tupu le faatuatua i le faalogo, faalogo i le Afioga a le Atua. Lea ua e faalogo i le Afioga a le Atua, o le Afioga e ola ai oe ma lou aiga, o lou aso lenei. Tala atu lou loto i le Alii ma e faapea atu, le Alii ia Iesu, afio mai. Tala atu lou loto ia te oe, afio mai e fai oe mo ou faaola, e fai foi oe mo ou alii mo ou matai i aso uma o lou olaga. Pea le upu a le Atua i lenei aso, e fai mo ou oso manuia o lenei soifuaga. Ola i se olaga fou, malamalama i mea faaleagaga, ina ua e fanau faaleagaga i le aso lenei. O le a fai le ta tatalo, fea lava o i ai, le mafai ona tuua le tatou polokalama ma tapuni nei polokalama o le tatou Aoga Tusi Paia, e aunoa mo le avatu le avanoa e te talia ai Iesu e fai mo alii ma ou faaola. A e taliaina Iesu, ua e taliaina polokalama a le Atua, amata ai lou ola faaleagaga. Roma 10 fuaiupu e 9 ma le fuaiupu 10, mai Paulo, afai e tautino i lou gutu i le Alii o Iesu ma talitonu ua toe faatuina mai o ia le Atua na ia ua ote e faaolaina ai oe. O lou faalogo i le upu a le Atua ma lou faalogo i le gaoioi mai o le Agaga Paia, talitonu iā Iesu, tautino iā Iesu. Ua fai mai le fuaiupu 10, ua o le loto e talitonu ai e oo mai i le amiotonu, a o le gutu e tautino ai e oo mai ai le ola. Fiafia e avea oe ma tagata toe fanau i le aso lenei. Fai oe ma tagata o le aiga o le Atua. Welcome to the family of God. Mai Iesu i lana fetalaiga i le Mataio 6 fuaiupu 33, ia outou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu. It is a must for us to seek God, the kingdom of God and his righteousness from being born again. La ta tatalo. Le Atua e o le ou le upu. Uma na lagaina lau afioga na e fetalai ia Isaia o le upu e alu atu i lou gutu e le foi fua mai. Faia le mea e te finagalo ai. O lou finagalo ia faaolaina Samoa i le mana o lou Agaga Paia ma lau upu folafola le Atua. Uma le galuega a lau auauna o tuuina atu le galuega a le Agaga Paia ia faifai pea, faifai pea. Pea foi o i ai Samoa o faafofoga mai i lea itu o lalolagi ma lea taimi ma lea taimi, ia faaolaina e le o le tagata a o oe e ona le upu na e fetalai e le foi fua mai. E faia lava lou finagalo, e manuia foi le mea e te auina atu ai lau upu, e manuia ai Samoa. So o se mea o a alaala ai Samoa faafofoga mai ai, ia manuia le faafofoga a lo matou atunuu. Valaau atu foi ia te oe le Alii e, nisi foi o faigata ona fai ona filifiliga, faigofie mea uma ia te oe. Lau talo i lau faamalologa i le tino, le mafaufau, ma le loto po o ni mafutaga, any relationship, I pray for the healing power of Jesus' name, i le suafa o Iesu, e malolo ai so o se ma'i, so o se tasi e talitonu ia te oe i le aso nei e malolo. Faamalolo Samoa i o latou tino ma o latou mafaufau, ia ola olioli ia te oe le Alii, auā ua faaolaina ona o le suafa o Iesu, le mana o lau Afioga. Amene, amene, amene. Amen and amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord.